こんにちは。チベットテレビの田友です。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王、ストック村の仏像をご訪問。中国警察、服役中の弟に面会を求めたゴンボキ氏を再び暴行。一つの中国政策はチベットとは無関係とペンバツリン主席大臣。ペンバツリン主席大臣、初めてバラナシの中央チベット高等学院を訪問。セブルロプントゥク代表、ロツェロクのチベット人居住地の50周年記念式典に出席。今週の月曜日、ダライラマ法王はラダックのストック村とそこにある神大な金色の仏像を訪問されました。法王は村の人々に仏教とはブダ、ダマ、サンガを信仰することだけではありません。私たちの心を変えることなのです。仏教は単なる信仰の問題ではなく、哲学的な考え方の詳細な説明が含まれています。だからこそ私たちは勉強し学んだことを振り返り、経験を積むまで瞑想することが必要あるのですと述べられました。法王はまた例で行われたウサン年次総会に参加した70人目の代表者とラダックに住むチベット系イスラム教徒の人々にも挨拶されました。チベットからの最新のビデオクリップによりますと、投獄されたチベット人起業家のドジタシさんの兄であるゴボキさんは今週の火曜日にドラプチ刑務所の近くで中国警察から身体的暴行を受けました。ビデオの中でゴンボキさんはドラプチ刑務所近くの警察署に近づき、国の法律と憲法の規定に基づいて弟と会う許可を当局に求めた際、他に選択肢がなかったため当局の前にひれ伏し、中国の憲法に従って手続きを行うよう要求したと語っています。しかし当局はゴンボキさんを力ずく地面に引きずり込み、ひれ伏したことが法律に違反しているとして非難したとのことです。7月13日にはゴンボキさんはビデオ声明で弟のドジタシさんの健康状態を危惧し、中国の法律と憲法に基づいてドジさんとの面会の許可を求めていました。ドジタシさんは2008年7月10日、チベット人亡命者への寄付とチベットのチベット人抗議活動家に資金を提供した容疑で逮捕された後、2010年5月17日に終身刑を言い渡され、これまで15年以上中国の刑務所に収監されています。今週火曜日、中央チベット政権のペンバツリン主席大臣はデリでインド国際センターで開催された一つの中国政策の仏教観について議論するイベントで長期講演を行いました。このイベントは現代の中国やチベットの動向と直結するインドの安全保障に関する客観的な調査・分析を行うために設立された非暴力代替財団であるFNVA によって主催され、複数のベテラン外交官とさまざまな機関の名誉な専門家2日間のセミナーの中で、一つの中国政策の多様な側面について話しました。One of our finest diplomat within the Tibetan community, Mr. Lodi Geri Rinpoche, who represented His Holiness during the talks between 2002 to 2010. He is no more with us, but I thought to honor him, I will read the excerpt from his book on the One China policy, and I'll just quote him ad verbatim. Misrepresentation of the One China policy.
This is Lodi Gary speaking, not me. But I would like to digress for a moment to clear up an issue that has hampered some governments from feeling they could support our cause, that is the Tibet's cause. Despite the PRC's contentions, its current One China policy has nothing to do with the Tibet issue or the Sino-Tibet conflict as I referred today. Reference to my remarks to the Council on Foreign Relations on April 23, 2012, that is when Lodi gave a talk at the Foreign Relations in Washington, D.C., should make this abundantly clear. The history of relations between Tibet and China and between Tibetans and Chinese is complex and cannot be understood simply in the context of the relatively young People's Republic of China. This may seem like an obvious assertion were it not for the fact that many of us do not study history sufficiently. And our friends in Beijing seem intent on convincing today's policymakers not only that Tibet is an inalienable part of China, but also that relations with the PRC must be predicated on a notion incorrectly applied to Tibet, that support for the Tibetan struggle violates the One China principle. 出席大臣に先立ち、ラカンラル・メロトラ・モッテインド大使も開会式でスピーチを行いました。モット大使は中国の台頭は確立された世界の均衡が崩れつつある新たな状況を生み出し、国際社会全体に課題を突きつけていると述べ、具体的には中国とアメリカ、インドとの関係やその絶え間ない変化について語りました。先週日曜日、ペンバツリン主席大臣は2日間にわたってバラナシを初めて訪問し、中央チベット高等学院の学生やスタッフと会い交流しました。空港で中央チベット高等学院の学部長であるワンジュ・ドルジェネギ教授、ソアリパ学部長、学生部長、地域のチベット自由運動の代表者らが主席大臣を出迎えました。夕方、主席大臣は研究所の学生や職員に向けて講演し、第16回中央政府内閣のビジョンとダライ・ラマ法王の指導を固く守るという政府の公約を説明しました。1時間にわたる対話の中で、主席大臣はチベットの歴史的な位置づけを学んで広めることを繰り返し強調し、その3つの重要な理由を述べました。第一の理由は、中国が戦略的な意図で国際社会を惑わせるために作り上がったチベットの歴史物語に対抗するため。第二の理由は、国際社会に本当のチベットの物語を伝え、中国の圧力に屈しないようにするため。そして第三の理由は、チベットのための活動に若いチベット人を積極的に参加させるためです。バラナシ公式訪問の2日目、ペンバツリン主席大臣はサルナットの仏教巡礼地であるムルガンダ・クンティ・ビハールとダメークストパを訪れ、次にラダン・チュトゥムラン・チモトラストを訪問しました。また、サルナットのチベット総員であるタラ寺院、ウェジラ・ビディア機関、ウィゲンサミエ・ダルマチャクラ・ビハール、そしてサルナット・ニーマ国際学院を訪れ参拝しました。午前中には、ペンバツリン主席大臣は中央チベット高等学院のキャンパスを視察し、ソリット病院、寮、ナランダ・バワン、図書館、新しいチベット医学の建物を含むさまざまな学術部門を訪れました。今週の月曜日、チベット事務所ネパールのツェブリ・ロパントゥルク代表は、ヤンレイ省入植事務所の支部であるギャルパーク入植事務所が主催した開会式に出席しました。ヤンレイ省周辺の住民や総理は距離が遠く、旅費をかけて参加する必要があったため、ネパール事務所のツェブリ・ロパントゥルク代表率いるチベット事務所ネパールとギャルパーク入植事務所の協力によって支部センターが設立されました。カルマズーパ入植担当の開会の挨拶の後、続いて主賓が挨拶し、新事務所のスポンサーであるレッケサムテン氏とその家族およびいとこのウィゲン
クルサン市にも感謝を述べました。同様にヤンレイ省のチベット人住民を支援し続けているヤンレイ省ルトゥプソイのジャミャン・ディチン研究所にも特別な感謝の意を表しました。チベット自由運動のメンバーや元メンバーにも記念品が贈られました。7月30日、ネパール仏教ゲルクハ協会によって主催された超越的知恵であるパラミータの仏教哲学に関するセミナーがクーパン二層院で開催され、代表者が出席しました。ロツェロクと呼ばれるネパールのナムギャリンチベット難民居住地は7月23日に創立50周年を迎え、主賓としてカトマンズチベット難民福祉事務所の特別ゲストのツェブリロパントルク代表と名誉ある特別ゲストとしてムスタンのガブラ地区のモハンシン・ラルチャン市長が出席しました。僕らのシャン・ガンデリン総員の尊敬されるアボート、ネパールのチベット入植担当官、地元の役員、さまざまな NGO と機関の代表者、チベット住民なども出席しました。祝賀会は会場にダライラマ法王の肖像画が置かれた後、僧侶によって儀式が行われました。同時にツェブリロパントルク代表とタシパケルチベット入植地のタシツタン居住長がロツェロックのコーディネーターであるツリワンディ氏と共に肖像画に対して3つの神宮とマンダラを捧げました。ツェブリロパントルク代表はロツェロックの節目と継続的な繁栄についてダライラマ法王と年配のチベット世代に感謝を表しました。ペンバツリン首席大臣とケンボスナムテンベル議長の録音された挨拶メッセージも流されました。ムスタンを拠点とするナムギャリンチベット難民入植地は1972年にスウェーデンの NGO-IM の寛大な支援と中央チベット政権により設立されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。